completamente blanca, con una capa de más de 10 pulgadas que se convirtió en un bosque nevado con imagen de postal. Según las autoridades, fue saldo blanco y ahora será el frío el que se venga luego que empiece. La Policía Federal confirmó el mismo sábado: todas las carreteras de Chihuahua, desde Janos, pasando por Juárez hasta Cuauhtémoc, saliendo de la capital de Chihuahua, estaban cerradas. El aeropuerto comenzó a cancelar sus vuelos. Fue cerrado el aeropuerto Benito Juárez minutos después. Los albergues empezaron a llenar. La policía municipal y el ejército, aplicando el plan DN3, comenzaron a auxiliar a los ciudadanos. 8 a.m., domingo 27 de diciembre. Ciudad Juárez está bajo un manto blanco. Los primeros en sus casas, en busca de la nieve, fue una familia que llegó de Sonora. ¡Oh, qué pues!